Tin sierto temporadanan den nos parokia nos ta hasi un food rally kaminda nos ta invitá komunidat pa bin trese komestibel, loke nan por no, pasobra semper nos ta okupá nos mes via nos asistensia sosial, nos ta okupá nos mes ta parti komestibel pa hendenan den nesesidat. Semper nos tin esei. I ayera tabata djadomingo, tabata hornada mundial di hendenan pober. I mi ta skucha e predikashi di Papa Francisco ta bisa awendia e pobresa no ta bin padilanti pa motibu di bèrgwensa òf pa motibu di orguyo, pero e ora ei nos tin ku bai kaminda nan ta. Anto un dje maneranan pa bai kaminda nan ta, na promé lugá nos ta kuminsá pidi komunidat ku por yuda trese komestibel i danki na Dios Semper ora nos hasi tipo di aktividat aki, nos ta haya hendenan masha generoso ku ta yuda nos ku asina ku kada luna nos ta bezig ta yuda diferente famia. Nos tin un lista ku kada bes ta bira mas grandi, nos ta yuda diferente famia pa rònt af e luna, ya. Anto esei ta un un aktividat ku mayoria parokia na Aruba tene i nos tene un bon ekipo akinan huntu ku nos konseho parokial i nos asistensia sosial semper nos ta planifiká esakinan pa yuda hende. Henter aña nos ta bezig, konstantemente nos ta animá hendenan pa un tempu mi tabata tin par di makutu, sigur nan lo bin bèk na por tin misa despues di pandemia nos a kita nan, pero nan lo bin bèk pa nos pa hendenan ku ta bin misa nan ta bin ku algu di kas, konstantemente henter aña nos ta bezig pasobra henter aña nos ta bezig ta partiendo kos pa hende, yudando hende den nesesidat, keme no fin di aña so. Pader, awor e pa e parti kaminda ta duna e paketenan aki na hende, kon esaki ta wòrdu hasi? Ta bai ta hasi huntamente ku un departamento soshal òf segun e hendenan ta bin pidi ayudo bos ta skibi un lista anto a base esei bos ta pasa serka nan? No, nos ta, e hendenan ta aserká nos, e tin biaha nos tambe por bai serka nan wak nan situashon, anto e no ta bai di via ningun departamento, ku ta esaki ta un aktividat netamente di parokia, Ke men nos ta tuma nota di esnan ku tin nesesidat, nos ta traha nos lista i nos ta zòrg pa e komestibelnan òf e yudansa por yega serka e hende. Bèrdat, nos ta mira ku e hende e hende tin un problema ku su poder di kompra, no? Pero nos ta midié den tur sentido, no? No solamente ya bo ta mira bo ta topa hendenan ku ta bin trese komestibel òf hendenan ku ta bin pidi, pero tambe Bo ta mira den entrada di parokia mes den asunto di kolèt ku ta ku ta sirbi pa mantenshon, pa hopi otro kosnan den parokia esei tambe a baha drástikamente. Anto ya einan bo ta mira ku e hendenan ya nan nan tin hendenan ku ta pasa nesesidat no. Nos ku ta bishitá por ehèmpel hiba komunion pa hende malu bo bo ta drenta kas nos ta drenta hopi kas i bo ta mira bèrdat ku e hendenan anto e ora ei nos tin ku bisa nos iglesia tin ku keda mustra su kara di miserikòrdia I no solamente ku palabra, sino tambe nos ta yama e hendenan ku ta forma parti di di bida di parokia ku ku tin un poko mas forsa ku otro, nos ta invitá nan semper pa nan aportá pa yuda otro, no. Nos ora nos ta parti nos komestibelnan, hopi biaha nos no ta yama ni prensa, nos no ta nos no ta pone riba social media, pasobra esei ta algo ya den sekreto nos ta duna, no. Palabra di Dios ta bisa no laga bo man drechi sa loke man robes ta hasi, etsetera, i nos ta purba hasi esei. Pa e hende tambe no sinti konfortabel, no. Nos nos ta yuda te unda nos por. Nos ta invitá nos semper ta habrí pa tuma komestibel, bo por trese nan na pastorí, esei ta bai di biaha pa asistensia. Nos tin un depósito na Sentro San Martin, nos tin un depósito kiba nan ku ta warda tur kos. Ke men ora di misa tambe por ta e makutonan ta bai paresé trobe. Hopi biaha nos tin muchanan di skol tambe ku tin misa skol tambe nan ta bin ku algu di kas. Bo no mester bin ku henter bo kushina. Si bo bin kuné tambe ta bon, pero bo tin ku laga algu pa bo tambe. Kemey si bo ta tuma algu, bo ta tresé tiki tiki ta hasi hopi, i asina nos por yuda hendenan den mihó manera.